Тӑван ҫӗршыва юратса хӑюллӑ, паттӑр пулса ҫитӗнеҫҫӗ Чӑваш Енри каччӑсем. Вӗсенчен пӗри Иван Ярусов. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтак ҫак кунсенче тӑван шкулне килсе курчӗ. Эпир те Шупашкарти 43-мӗш шкулта ӑс пухнӑ паттӑрпа иртнӗ тӗл пулӑва ҫитрӗмӗр. Иван Игоревич тесе хисеплесе чӗнеҫҫӗ темиҫе ҫул каялла ҫак парта хушшинче ларнӑ ҫамрӑка. Вӗрентекенсем ӑна халӗ те астӑваҫҫӗ, пӗрмай тавра курӑма аталантарма тӑрӑшнӑшӑн, уроксене лайӑх хатӗрленсе килнӗшӗн. Иван Ярусовӑн кӑкӑрӗ ҫинче тӑваттӑмӗш степеньлӗ Георгий хӗресӗ. Ӑна ҫак кунсенче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗнхи уявра республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ тӗл пулура ачасем шыв сыпнӑ пек ларчӗҫ. Хальччен кӗнекерен паттӑрсем ҫинчен вуласа пӗлнӗ пулсан, халӗ вӗсен умӗнче чӑн-чӑн Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи. Тогда по вам начинали огонь. Это было страшно? Я думаю, то, что страх ну, один из критериев, который делает тебя живым в такие вот моменты. Если ты еще боишься, значит, ты еще жив, значит, ты еще дышишь. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Юлия Гаврилова та малашне хӑйӗн ӗҫне ҫар профессийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫак ҫынсемпе паллашмалла, вӗсемпе калаҫмалла та, мӗншӗн тесен ҫак геройсем вӗсем лайӑх, лайӑххипе лайӑх вӗрентеҫ. Эпӗ Ваня пек ҫынсем пирӗн шкулта вӗренсе тухнинчен мухтанатӑп. Ятарлӑ ҫар операци пуҫланас умӗн Иван Ярусов контрактпа хӗсметре мотострелоксен ҫарӗнче тӑнӑ. Ака уйӑхӗн 30-мӗшне чи йывӑр та тискер кун пек аса илет. Танксӑр тӑрса юлнӑ, граната перекен хатӗрпе каска пулнӑ. Чӑваш каччи парӑнман. Хаяр хирӗҫ-тӑру пулнине пӑхмасӑр тӑшмана аркатма малалла талпӑннӑ. Вӗреннӗ чухнех вӑл питӗ лайӑх итлекен ачаччӗ, спортпа яланах туслӑччӗ. Халӗ те пӑхатпӑр, пӑхса мухтанатпӑр. Ачасем паян ҫакӑн пек тӗлпулупа питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ваньӑран ыйтса пӗлсе вӗсем тата ытларах ҫак Раҫҫей ӗҫӗсем, ҫӗнтерӳ ҫывхартмалли ӗҫӗсем тӗрӗс пулнине ӑнланчӗҫ. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек тӗлпулусем яланах пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра ӑс пухакан Антон Ерилеев, Иван Ярусов тӗслӗхӗпе хавхаланса танк хатӗрленӗ, ӑна паттӑра парнелерӗ. Саппасри ефрейтора хавхалантарма 43-мӗш шкул вӗренекенӗсем «Катюша» юрра шӑрантарчӗҫ. Выходила нами Катюша на высокий берег на крутой. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Павел Иритков.